A lo mvuh jaˇ nehˬ, maˇ cawˬ maˇ cawˬ mehˆ k'aꞈ. Mehˆ k'aꞈ. Chehˇ ve tehꞈ. Yaꞈ geuˬ chehˇ ve tehꞈ leh Mary leh Mary a ma g'uˇ suhˍ saˉ laꞈ nyaˇ chaw htaꞈ hu chehˇ sheˍ. Mehˇ htaꞈ-oˬ, hk'aw gaˬ le. Laꞈ k'awꞈ te ve, laꞈ k'awꞈ te ve. Ngaˬ mehˇ htaꞈ maˇ cawˬ yaꞈ gaˬ ceh chaw te laꞈ ha leh, tuꞈ k'oˍ muiˬ jaˇ leh chaw mvuh jaˇ leh. Hk'aw pui hk'aˬ hpfuhˇ ce hpfuhˇ shawˍ ngaw mawˬ. Oˇ, G'uiˬsha hpaˍ la ce la ve daꞈ jaˇ law nehˬ. Amazing God. Kanˇ paˆ hk'a biˇ uiˍ ve G'uiˬsha hpaˍ laˬ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ ca ceh ceh daꞈ ve keh cawˬ ve law. Yummy, how you feel this moment? Scared. Okay. I don't want to drop my phone. Very bad ceh ma ma heˆ leh. No. I just I'm like scared about dropping my phone and falling. Okay. Htawnˍ pui a pa k'o htawnˍ pui la. Ngaˬ maw la pa maw la. Okay, htawnˍ pui a htaˇ, a pa video htawnˍ la nawˬ ha le. Ngaˬ yaꞈ gaˇ de. Okay. Hi. Hi, cheese. A little scary. A little scary. A little scary though. Ngaˬ hello k'oˆ ve awˬ paˇ paˇ htawnˍ la teˇ pawˆ. Ngaˬ maˇ cawˬ lo haw lo cawˬ. Ngaˬ chaw te leh yaꞈ kuiˬ nehˬ. Guiˬ chuˇ jaˇ. Guiˬ chuˇ jaˇ. Guiˬ chuˇ jaˇ nehˬ. Oˇ, ca taˇ guiˇ la Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Choˬ lo a nyi chaw g'aˇ g'aˇ ve awˬ ma taˍ te giˇ kiˇ daꞈ jaˇ ve law. Ca guiˇ la nehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ. I bet we are the last group leh. Ngaˬ dawˇ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ. Oˇ, mvuhˇ haw gawˬ gawˬ k'oˆ leh. Hoˆ a. Awˬ paˇ paˇ htawꞈ la ve, make it close, close. ถ่ายแบบใกล้ๆ นะครับ 360 degree นะครับ Teˇ cawˬ law htawꞈ ve nehˬ, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ te la. Mvuhˇ nyi hk'e la hpfuhˇ mehˍ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ cawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ la. Hk'aw lo le. Down. Yaꞈ shaˍ mehˍ, yaꞈ shaˍ mehˍ. Yaꞈ shaˍ. Yaꞈ shaˍ. Going down ลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ทั้งหลาย ขึ้นมาก็ต้องมีลง Oˇ, awˬ pa paˇ maˇ heˆ mvuh jaˇ nehˬ. Ngaˬ awˬ miˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ te leh taˇ gaˬ ve. Ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ maˇ htaꞈ laˇ leh, awˬ ha maˇ htawꞈ laˇ k'o na lo, maˇ gaˬ lo. Ca guiˇ la mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kehꞈ. OK. A lo, iˉ mvuhˇ ciˇ taˇ kehˬ gaˬ ve iˉ mvuhˇ ciˇ kehꞈ hpu piˇ leh. OK.